Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bir sıra yüksek seviyedeki beyanatlarnı Fox telekanalına seslendirdi. O, Rusiye Ukrainadan çoq büyük zararlarğa oğrağanını itiraf etti, amma Kiyev iqtisadiy ceetten Moskovanen yarışıp olamaycaq. Bunınen beraber, o dedi ki, Avropanıñ yardımı soñsuz olmaycaq. Ayrıca Erdoğan Gazadaki vaziyetni genotsid dep adlandırdı ve mesüliyetni İsrailniñ baş naziri Netanyahuğa yükledi. Britaniya Tış işler naziri İvet Küper NATO ittifaqınıñ ava meydanına yañı ücümler olğanı Rusiyenen doğrudan-doğru silâlı qarşılaşuvğa kirişmek mümkün olğanını ayttı. İsveçreniñ mudafaa naziri Pul Yonson tasdıqladı ki, olarnıñ aviatsiyası qanun bozucılarğa qarşı beyanatnen ya da beyanatsız ateş açmağa azır. Estoniyanıñ mudafaa naziri Hanno Pevkur The Telegraph gazetasına bergen intervyüsında ittifaqdaşlar içün qapu er vaqıt açıq olğanını ayttı. Bu aqta üç Rusiye MiG-31 uçağı ülkeniñ ava meydanında 12 daqqadan ziyade olğan vaqiadan soñ bildirildi. NATOda daa bir qarar yoq, ücümci uçaqlarnı deral urıp tüşürmek kerekmi. Roskosmosnıñ sabıq başı Dmitriy Rogozin teşviqatçılarnen subette cenk pozitsion cenklerge çevirilgenini, cebege 20 kilometrden yaqınlaşqan er bir tehnika yoq etilgenini itiraf etti. Onıñ ğalebe bizimki olacaq, amma fiyatı pek yüksek olacaq ibaresi atta rus seyircilerine de soñ derece bellisiz eşitildi. Poloniya-Belarus sıñırınıñ qapatılğanı milliardlarnen yevroğa yük taşuvnı ifliç etti. Belarusqa 130-dan ziyade Qıtay malları olğan anbar toqtadı, bu Qıtaynıñ Avropa Birlikke eksportınıñ 3,7 faizge yaqınını teşkil ete. Vaziyet Rusiyege de tesir ete: Qazahstan sıñırında onlarnen trenler, şu cümleden Rusiye yükleri de toqtatıldı. Kopengagenniñ Kastrup ava limanında dört saat devamında qapalı olıp tura edi, aman-aman 200 sefer keçiktirildi ya da lâğu etildi. Danimarka baş naziri Mette Frederiksen bunı ülkeniñ tarihında infrastrukturağa eñ ciddiy ücüm dep adlandırdı ve Rusiyeden şübelendi. Böyle vaqia Norvegiyada da olıp keçti, anda seferler Bergenge yollanıldı. İttifaq Rusiye uçaqları tarafından bir sıra ava meydanını bozğan soñ, ittifaqdaşlarını qorçalamaq içün bütün aletlerni qullanmaqnen qorquzdı. Beyanatta qayd etildi ki, beşinci maddege riayet etmek sarsılmaz, Kremlniñ provokatsiyaları onıñ Ukrainağa yardım etmesine tesir etmeycek. NATOnıñ baş kâtibi Mark Rütte añlattı ki, MiG-31 ile olğan soñki vaqia tez vaqıtta atuvnı talap etalmay, amma kelecekte ittifaq aqiqiy telüke peyda olğanda qararlı areket etmege azırlar. Latviya bataq qalqanı quracaq, Rusiyenen sıñırındaki batırlıqlarnı ve torflı yerlerni tiklemek planları bar, böyleliknen, ola bilir arbiy areketler içün tıbbiy mania yaratmaq mümkün. Bu ğayeni regionnıñ başqa memleketleri endi baqıp çıqa, amma yerli sakinler ve fermerler arasında dava doğura. Ateş areketiniñ partizanları Ermeni Bazar yanındaki zavodda havfsızlıq tedbirleri arttırğanını ve maskirovkalı avadan qorçalanuv sistemaları yerleştirile bilecegini haber eteler. Panama bayrağı astındaki Heng Yan 9 yük gemisi vaqtınca işğal etilgen Aqyar limanına eñ azdan üç kere keldi. 2014 senesinden berli yasaq etilgenine baqmadan, gemi yalan koordinatlar yollap, öz yollarını gizlemege tırıştı, amma yoldaş tasvirleri ile tapıldı. Qırımnıñ sanki dersiñ Maarif nazirligi işğalli lagerlerde vatanperver deñişmeler teşkil ete. Arbiylernen körüşüvler, kadetlerniñ toplaşuvları, kazak programmaları, Milliy qarşılıq kösterüv merkeziniñ malümatına köre, mektep talebeleri işğalni qanuniyleştirmek içün yalancı tarihiy kurslarğa ve vatanperverlik derslerine celp etileler.